Arangkada 1230. Hatid sa inyo ng mga mapagkakatiwalaang broadcaster na kukumpleto sa iyong pananghalian. Arangkada 1230. Maupay ngatak na sinirangan Visayas ng siyudad ng Tacloban at Abril 14 tuig 2020 sa Martes nga adlaw naton oras sa Bugos nga Pilipinas alas 12:39. Live kita nga nakikita na YouTube channel ng Facebook pages. Han Arangkada Balita ng PRTV Tacloban. Ako'y Sylvia Abadingo. Nga ko naman ni Noel Loyogoy nga naton papadangat ang mga presko nga magpasong ang mga notisya yan ang oras nga naaton mga laray uluhan. Aton siya nga headline, Eastern Visayas apektadong krisis, inflation rate sumaka 4.8% sumala PSA. Pagpatuman ng price rollback yan ang adlaw, igin kalipayan mga motorista. Pero nga bungto ni Eastern Samar, nagpatuman hin restriksyon na piyesta epekto on energy emergency. National Oral Health Program, ginuundong ni Representative Romualdez sa Kamara. Nga na mo itong mga larayuluhan, masunod naman na natin mga katukiban. Nato naman siyahan nga notisya, Eastern Visayas apektado na ito natataboy ng krisis kundi sumala PSA insumaka na 4.8% itong inflation rate na rehiyon. At itong report ni Jay Barion. Usa mga nakakontribuer han hitaas ng inflation rates han sinirangan Visayas sa bulan ng Marso yan ang tuig 4.8%. Ang presyo han mga produkto han pagkaon ng serbisyo partikular sa probinsya ng Samar nga umabot sa 7.6%, didahan Marso tika nga 6.6%, han Pebrero hakapareho nga tuig 2026. Inihaluyo han epekto han krisis sa ginkakaatubangan nasod, labot lahan load restrictions nga nahipati katulay han kalbiga lawaan ngan hiporo sa Samar ngan Eastern Samar sumala Department of Trade and Industry. Ginaaruan naman hin eksplikasyon han DTI ang mga retailers kasunod han ira mga nakakarawat nga report nga may dapira nga business establishments ito nagpasulabi ha presyo diin may dahini dakong implikasyon ngan baratunon subay ginlalaranghan palaod. Ginkukonsidera gihapon nga usa ha mga kontributor han paghataas han inflation ha sinirang Visayas ang change and logistics route han goods and services nga amo naman yan na itong ginpapanginano han ahensya haloy itong ginkakaatubang nga problema nasod. Tungod manggod gihapon nga anhi Tacloban City ang haros dagko nga traders han produkto pan agrikultura nga ginbibiyahe nga to mga probinsya ang rason kung kayano nagdugang gihapon hin logistics ang Department of Agriculture epektuhan fuel crisis. Hadato sa PSA, pera ang mga main contributors sa March 2026 inflation rates and food and non-alcoholic beverages ha 5.4%, produktuhan isda ha 8.4%, ngan mga utanon og duma ha 15.1%, transportasyon 9.4%, gasolina 22.9%, diesel 53.1%, housing, water, electricity, gas ha 3.0%. Mangani nag-ikalima ha pwesto ang rehiyon 8 ha may pinakahitaas ng inflation rates tikang ha 18 nga mga rehiyon ha nasod. Labot lahan Samar sumunod hini ang biliran ha 5.7% han Marso tikang ha 5.2% han Pebrero. Northern Samar 5.7% han Marso tikang ha 3.4% han Pebrero. Eastern Samar ha 4.3% han Marso tikang ha 3.3% han Pebrero. Tacloban City ha 4.1% han Marso tikang ha 2.0% han Pebrero. Leyte ha 3.8% han Marso tikang naman ha 2.4%. Ha Pebrero ngan Southern Leyte ha 2.9% han Marso tikang ha 1.5% naman didahan Pebrero. Yana ginaadman na han lokal nga gobyerno ha pakikipagsumpayan ha iba pang ahensya riyon ang mga kaangayan pitad kung paunan o masusolusyonan ngan maatuhan ang krisis nga epekto naman han kasamok ha Middle East. Jay Barion, Arangkada Balita. Arangkada. Igin kalipahin para nga mga motoristan pagpatuman ng price rollback kung pagtuman na naging saad han administrasyon. Initensyahan nga mega price rollback di kang umatubang ang Pilipinas sa krisis durot ng epekto na tabong kasamo ka Middle East. Hinalipay naman may tungod itong madudugangan na itong pera nga mga driver ang era kuhida nga may uuli para era pamilya bisan man kung gurgutilaan igin ubos han presyon produkto petrolyo. Pero liwatan mga motorista nga bisan kung nag-ubos na ang presyon guti
nagbibiling nagyapon hirahin mas buro-barato ang presyo. May tungod diri nga tanan nga gasoline station in nag-ubos may tungod nga nadepende ini hakatapusan nira nga nahipati ka presyuhan nga giniibanan liwat kumpara igin patuman ang DOE nga rollback. Siring naman na inusa nga driver nga higlen. Naobserbaran hini nga diri na good huruot yan na ang trapiko. May tungod nga naibanan ng mga nagbabiyahe nga di pasaheros nga jeep. Durutan ka mamahalan diesel nga bisan ko nag-ubusin 20 pesos yan na inda ko lagyapon para haira. Naglalaon pa naman ang mga driver nga magsagunsun na ang pag-iban presyo na sabi nga produkto ago diri korean ang mga inihan irapan adlaw-adlaw nga mga panginahanglan. Nagpalusan ng direktiban duha nga bungton oras ng giwan ng Eastern Samar na nagtatalaan itong restriksyon ng kasumpay itong selebrasyon ng kapiyasan epektibo din dapan Abril G's. Ining epitadi naging baton epekto itong parang ng krisis sa enerhiya nga durot ang tensyon ng Middle East nga dako naman itong epekto habugos sa kalibutan. Inin pagmina sa giyapan itong gastos ng paggamit itong kung pagsobra itong konsumo ang enerhiya hindi rin maminos in 20% itong simple nga pagbutang in banderitas ng streamers nga ginre-rekomendar lahi ito na palibot nga simbahan. Ginahangin naman itong publiko nga makiusaha itong mga pitad agon nga makatipid na gastos itong pondo itong ngan kuryente ngan makabulig global nga paningkamot pag resolba itong kasama ko Middle East. Pabiling ihapon itong cultural ug spiritual nga pagsalinurog itong kapiyasan na simple lang nga mga pamaagi. Ini nga pitadin kumo pagsunod ito naging kamanduan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. para itong matipid nga na episyente nga paggamit ang mga o kung rekurso nga na pondo itong gobyerno habot nga ito na krisis. Manunumduman nga una na nga nagpasabot itong lokal na gobyerno ng Tacloban ni Pinaykin Mayor Alfred Romualdez nga magpapatuman in sugad din nga pitad mahitugod itong energy emergency. Samtang ang National Health Program naman in ginuundong ni Representative Romualdez sa Kamara. Pamatian natin itong report ni Don Leandro Chu. Ginuundong ni late Representative Martin Romualdez ang mas pinaupay pa nga matatagamtaman nga tanan nga dental care labi na mga underserved uray mga kapas. Ipinagi ni House Bill 4691 o Oral Healthcare Act nga gipangamayamayan ni Romualdez kaupo ng tingong party list. Sumala ka Romualdez usa ini nga pinag-importante nga kinahanglanon nitong kada Pilipino ang magkaada himsog nga malimpyo ang ngipon. Ang oral health in makukonsiderado gyapon nga katungo din usa nga tawo labi na kung itong tawo ay may problema ang ngipon. Nadurda kulog itong gastos. Kung maging balaod magkakaada integratibo ngan komprehensibo nga pitan ng gobyerno para ha oral health development kinusa nga tawo. Igi-establisar din ang National Oral Health Program kundi tanan na binang kablas in makakatagamtamin libre nga basic dental services. Sugali pagpastay ng ipon. Ginamaduan liwat ini nga maupod hapaw rohaluagon pa han free health nira benefit packages nga malakipan oral health services. Ang DOH kung magibalaw din amon manginginano ang programa ay pinagin pagimon oral health services nga pagunguluan naman hinigbubutang nga direktor ago din implementar kada bungto nga nan pondo in kukuhaon ha annual budget ang DOH. Obligado liwat ang kada LGU nga magtukod ito nira kalugaringon Oral Health Services Unit. Live ganagatagin report Don Leandro Chu, Arangkada Balita. Samtang gisisigurado naman itong Tacloban City Health Office itong paraan nga paghatag ng impormasyon na publiko itong cervical cancer mahitungod nga nagtitikad na muna itong mga kaso ini nga sakit din niya aton dapit. Sumunod itong focal person para itong cervical cancer nga amo ito kaduha nga pinakadamo nga nakakaapekto nga klaseng cancer kababin na bugos sa kalibutan. Ang mga hinungdan nga risk factors nga nakakadugang itong posibilidad nga maapektaran sa nga babae amo ito ng infeksyon tikang human papillomavirus o kung HPV nga dire regular nga pagpa-screening nga iba pa nga lifestyle factors nga nakaka-apekto itong reproductive system. Again, panawagan naman na opisina nga publiko ito ng importansyan regular nga pagpapa-check up, screening nga iba pa agad nga maipabilin nga cervical cancer free ang usa nga babae. Nagdurot naman yung pagkabaraka ha mga residente ang late-late nakitaan nga usa nga day ni flagellate nga gintatawag nga si Sparkle dara nga nalaga ini ko nababantanin baludo bisan nga pagkiwahan tubig sumala bifar diri nakakamatahin tawo may tungod nga waray ini toxin nga nagdadara haka delikaduhan para hatawo pero kung mag-bloom ini nagiging delikado para ibangan naman nga lamang dagat sugad iton mga pangtion nga isda kung iniin mag-bloom o magdamon ura-ura ngan mag-die off posible magdurotin paghamubon
oxygen na tubig. Kung mo magiging kaagaw luwat ini nga oxygen at ibaliwat nga mga laman dagat. Ang paglimpyan isda naman nga pagtanggalan mga sulod ginawa kinahanglan naman himuon permanente. Mamayda man hini nga bloom o waray. Ngan posible naman na gihapon magdurotin na magkamayan fish mortality o pagkamatayan mga isda. Labi na haton mga isda nga naka-fish cage. Ngan mga pangtion nga diri makaparayo iton mga katubigan nga may dahini nga nasabi nga bloom. Arangkada Police Report. Arangkada Police Report. Usa nga drug den ang nabungkag kakulok nga adlaw haginhimo nga anti-illegal drugs operation han Northern Samar Provincial Office kaupod ang Regional Special Enforcement Team, Tacloban City Office han PIDEA Regional Office 8, Regional Intelligence Division Regional Special Operations Unit 8 ngan Tacloban City Police Station 1 didto ha Barangay 62-A Sagkahan, Tacloban City. Haginhimong operasyon in naarestohan upat nga suspect na ginkilala kanda alias Henry 48 anyos, alias Joshua 57 anyos, alias Dexter 49 anyos nga ni alias James 35 anyos. Napalit ang mga suspect ano sa nga pakete hin ginaaligar shabu nga nakumpiskar pa ira posisyon an pira pa nga pakete hin gintutuuhan shabu ngan mga drug paraphernalia. An mga nakumpiskar nga mga gintutuuhan shabu in ginbaba na bana nga 15 gramos an kabugaton nga nagkakantidad din 102,000 ka pesos. An mga naaresto nga suspect inadya na kustudiyahan mga operatiba para han sakto nga disposisyon ngan ini nakatalaan o matubang hin mga kaangayan nga kaso. Dunker Krikyaz, Arangkada Balita. Ridge of a high pressure area ito nasipatan ng pag-asa norte nga dapit itong Luzon. Localized thunderstorms naman ito nagduturo tinusay nga madampog nga kalangitan nga may puro-puro nga mga pagura na Metro Manila ngan iba pa nga parte iton aton nasod. Samtang mahugot lagi hapon nga nakatutok kapag kaya itong pag-asa presensya no sa nga super typhoon na gawa sa itong Philippine Area of Responsibility nga mada international name nga Sinlaku. Orin nga nasipatan na karon nga 2,455 km kada oras tika nga sinirangan nitong Southern Luzon. May adanay ni kakusgon itong hangin nga naabot 205 km kada oras hiraya sentro ngan pagsurusubas itong hangin nga naabot 250 km kada oras. Paday naman yung nag-iispan norte katundad na kalaks nga 15 km kada oras. Hapag kena inwaray naman ini indikasyon nga makakaigo habisan ano nga katunaan diniha aton nasod. Para mo to naging kabugusan na natong mga notisya yan ang oras. Para iton kadugangan nga impormasyon nga magpaso nga mga balita, bisitahan ang Facebook pages sa Arangkada Balita ng PRTV Tacloban. Pwede niyo makita na ito na Arangkada YouTube, search lang PRTV Tacloban, i-like ito, mag-subscribe nga, ni-click ang notification bell para maging updated na natin mga pinakabago nga mga videos. Ako'y Sylvia Abadingo. Ano ko naman ni Noel Loyogoy, bantayan masunod nga programa natin oras, alas 12:52 na.